Hti lai wa saga ai hte maren, ndai Roma laika daw ba 4 kaji 25, dai kaw na anhte dinghpring wa lu na matu hkrung rawt la ai hkrum nu ai, ngu hta i, ya hte na bat sha anhte hkrung rawt ai nhtoi galaw saga ai i, mungkan hta e garai law law nga ai, rai timung, gara mung hkrung rawt ai n mu ai i, Yesu Hkristu a kaja nan rai n si ai kaw na, hpyen ning ai hpe sak na re ai. Masum ya masum na lup sung hku rawng nna, bai hkrung rawt na re nga na i, tsun da hte maren hkrung rawt sai, shinggyim masha hte rau nga, rau pra, rau sa i, hkum shadan dan, jahtum jalai, shi hte masum ning tup rau nga, rau sa, rau pra ai Htawma i, n kam ai hku rai nga, shawng ai shadan dan shi gara kaw sang am nan nga mi re gaw n chye i, masha ni wa tsun jang, n kam ai hku rai nga, dai Madu gaw n byin ai. Nye myi hte nan i, nshawn pa dam dam nga, hpuba mu wa ya nga hku sha gaw n byin ai. Nye myi hte nan jaw, shi a lata kaw na hpri dut hpri dit hkang, garep nra kaw nri gadun hkang ai sha manaw nsawk lu gaw n kam ai nga, kaja i, dai hpe mung madun sai, masawp yu ri, na Madu n re i re i, rai sa i, ning re ai. Tsun yu gaw, n kam ai i, dai lam tsun nga ting ting shinggyim masha ni gaw, masu yang gaw grai kam ai i, ni na, Pahtan de, akwa grai tsun sai. Tengman ai lam tsun jang naw, n kam hkraw ai masu jang grai kam ai i, masu ai re chye na, chyang ai hpe hkraw ai hku tsun jang grai, ning re. Dai re majaw ndai, anhte a yubak mara, shut hpyit npawt mara a majaw anhte gaw yawng gaw dawdan jeyang ai hkrum sai. Sumsing kasha tai na anhte n ging dan sai. Grau na gaw anhte mungkan shinggyim masha nga yawng nga pra hpe Karai Kasang gaw kru ya laman e hpan ai rai nga i. Kru ya laman e nga yawng nga pra hpe hpan ai, shinggyim masha hpe kru ya shani shana maga hpan ai da. Rai timung, shinggyim masha ni gaw ya dai ni nkau mi shinggyim masha, kashu kasha shangai hta kru ya hpe grai hkrit ai hku rai nga. Hpunau Myen ni mung, ta u tsane mi ba te nga e. Ta u tsane n lu ni kanu kawa si ni mung kaning ngu na, ting re e. Amyu myu, tsun jahtup la, shajaw la, n kam jang, n kam ai hku, dai hku tinang n kam ai hku shaning jahtup la, di ai hku rai nga. Kaja nga gaw, anhte gaw yawng tsane ta tsane hkrai rai nga ai. Kru ya shani na, anhte Chyum laika gaw hti yu ai. Kru ya masha hkrai rai nga. Kadai mung hpa, hpa kadai n si wa, ndai lam law wa he chyat ai i, mungkan masha ni, corona ngu gade byin timung, hka yu, am taw nga i. Ning re hku rai hkrai sa chyeju, tsun yu gaw i, ning rai na, anhte gaw, nga yawng nga pra hpe hpan ai hta, htani htana grin hkrung nga na, grin ai, hkrung ai, tai na matu rai nga ai i. Ningpawt ninghpang langai lahkawng gaw grai pyaw ai i, grai hkrak ai, grai hkrak ai. Masum kaw na gaw i, loi mi manghkang wa sai hku rai nga ai i. Adam mung yu, Adam hpe Karai Kasang, anhte Karai Kasang gaw kaning re ai re ngu ai hpe anhte gaw chye mayu n kau mayu, Karai Kasang gaw kaning san ai nga i, chye mayu mung yu jang gaw, na hkum hpe pat kaw yu i, anhte gaw garai daw, garai hkum, garai masha rai nga ai i, re i, garai masha, Karai Kasang hkrang bung ai, shi hte bung hkrak galaw, ladi hku nsoi nsa gut bang na hkrung nga lu ai shinggyim masha re i. Ziwa atet ngu ai i, kawut bang na hkrung nga lu. Dai gaw, ya na zawn e, si na, hkrung na, machyi makaw na, majan mahpan byin na, amyu myu byin na matu n re i, ngwipyaw na matu rai nga. Rai timung, Karai Kasang a ga hpe n madat ai majaw, si ra mat ai i, si ra mat ai, rai nga. Karai Kasang gaw dai sun ka-ang na namsi hkum sha dai sha shani teng teng si na nga sai gaw, shaloi gaw Satan wa gaw n si ai, Ewa tsawm ka ai nang hpa majaw hpa sha na wa tsawm ta, ya na ga hku rang i, nang gara hku le chyinghkan galaw ta, kaning re ai gaw sha nna chya nna wa, gara hku shat sharam nna wa tsawm hku nga n ta, nga na hku rai nga. Shaloi gaw, Ewa mung, hkang ngai ni gaw hpa chye sha na nang n si lam tsaw sha na tsawm ai ga rai nga ai. Dan nga dai sun ka-ang na mai sha ni nga, n mai, dai gaw n mai, hkra byin n mai hkra nga. Kadai tsun a ta, Karai Kasang tsun ai. Nye sha u ta, n ra ta, tsawm tsi, myi hpaw tsi, myi n mu ai, myi n hpaw wa na re ta, n si ai ta. Grai zawn rai wa na. Yu, shaloi grai sharawng sai, tsawm wa na, myi hpaw wa na nga jang gaw, grai sharawng sai gaw, i, nu num ni, rai, mi ya na prat hta i yawng, dai hku, tsawm na nga jang man kabaw, kabaw i, ya, num hkungran ran re nga i, sa kaba la myen tsun tsun, hkungran yan hkying 10 re nga, nji nraw hpa majaw num ning nan myi man kabu, n hkut hkaw ai, n hkut hkaw ai, kahtet ning sharang u, sharang u nga, gade kun gaw pyi kabaw sat kau zawn nga i, ning de tsawm yu le, a jang a yu dai, sha sai gaw i, dai kaw na gaw hka, shada mung n wam yu sa, ning de chye. Dai kaw na gaw yu, dagam dala ngu ai hkrum sai, dagam dala hkrum sai. Lapu mung i, lapu kaw na rang hpaji rawng dik ai wa re da. Lapu zawn zai rawng, hprudu zawn sumlung nga i, ning re. Hka. Dai majaw gaw Karai Kasang a dagam sai gaw i, lagaw n mu ai, ya nkau mi, lapu lagaw kadai mu yu ai rai. Baren numraw, baren kaw numraw, kap ai nga hpunau mi wa ni shakap hpa majoi shakap la ai n mu ai. Nkau mi gaw i, lapu lagaw mung yu jang hpunlum jaw bun u da, ngai jaw bun yu sai, hpa mung n mu ai i, chyam yu le i, hpa n mu ai. Dai majaw Karai Kasang a dagam da, na kan hte gumrawt, gumrawt hkawm lu na, ga numhpu hpe sha lu na da, gade mu ai mau, hpa mung n lu sha sai, KFC ngu ni, hpa ni, Madonna ni, hpa ni, hpa ya, nanhte jahpan lu sha, n lu sha sai gaw, numhpu sha u da. Yu, dai ram mungkan ga mu, dwi sau mu pyaw ai nga ai, n lu sha sai. Bai majan, na baw hpe, shinggyim masha ni baw hpe nlung hte a bep. Nang mung shinggyim masha lahtin kaw a chye na re, yu, majan mat sai gaw. Adam mung tsun ai, mara n yin la wa, yan de grai n yin la ai. Sa kaba Doctor Jagun, anhte yawng mu ai i, anhte yin la na matu grai na ai nga, shaning 50 hkawng kun na ai nga i, sa kaba Robert hpe damya tai ai n yin la, n yin la hkraw dai Adam yan Ewa majaw rai nga, hpa baw rai sa, ngai shut sai law n nga i, nang hpan jaw Ewa majaw rai nga ai. Ewa hpa baw ja lapu a majaw i, ning rai. Ning rai, aw, tsam hte tsam, ginru ginrawn, aja awa, agat atsat ngu gaw dai rai nga, dai hku byin wa. Ning rai. Rai timung, Karai Kasang gaw, anhte hpe n tawn da ai. Ya shinggyim masha ni gaw, tinang sharin shaga yu n lu jang i, asui hpyet, myu hpyet, amwi hpyet, shi laika hta ndau kau, ngai hte n seng sai, hpa mi byin byin moi gaw, anhte shat makai makai sha i, sharin shaga hku n byin n hkraw tsun ai hku n madat jang, wa re, shat makai gadoi di sha jang gaw, kahpu kanau timung, jasam hku rai sai, hpa n seng sai, ning re gaw. Karai Kasang gaw dai hku n re, mara grau lu grau kaba wa hpe grau matsan tum, shaga ai, shaga ai, dinghpring ai. Shaga ai, mi na shadang hpring ai, bai lu la na matu n loi sai, chyoi pra masha law law shangun ai, myihtoi hkinjawng sape kasa law law shangun ai, n lu sai gaw, Yesu dai lam grai tsun ai i, sun galaw tawn da, tsawm hkum tawn da, yi wa ni gap tawn da, njang ma saw tawn da, namsi ngai ten, nsi ngai, nyin ngai ten dai masha hpe shangun, adup abyen, a sun shinggan shapraw kau, ngai bai shangun dai hku, anhte gaw shangun jang yam re hkam jaw, hkungga lara ai lam tsun ai hku n madat ai kasha hpe shangun na re nga, kasha bai shangun dat, woi, ndai wa gaw sadi wunli dagraw na wa re lu, ya, bai sat kau saga, o, sun shinggan abyen sat kau. Dai shaloi sun madu hpe gara hku di na i? Dai majaw, mi na shadang hpring ai masha bai tai na matu, Karai Kasang gaw, lam dam ai hta chyoi pra ai masha, myihtoi hkinjawng sape kasa law law shangun ting n du n byin ai. Dai majaw gaw, Yawhan 3:16 hta i kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra mungkan ga hpe tsawra ai. Dai, Karai Kasang a jahtum jalai tsawra myit rai sai. Dai, Yesu Hkristu anhte hte rau nga, yawng, myi kyaw na lahpang manggang kap, mu ma mu hti shung nat kap ai yawng hpe shamai shatsai. Shamai shatsai e, 12 ning tup sai htaw machyi numsha, sai htaw ngu gaw n loi la ai i? N loi ai. Grai i, tinang byin hkrum yu jang sha, atsawm chye na hku rai nga. Sara dinghku hta mung i, ya dai ma kaw nga ai hpang, ndai lahkawng ngu na bai rai wa shaloi i, n chye hku rai nga. Htaw Sam mung de yu, ya na zawn e, Asia wa nga mung n nga gaw, nlung lam lam gaw grai ruk rak ai dai kaw i, htaw la chyi i, dai sa jawn ai hku rai nga. Dai kaw na gaw yawng katsap jahten sharu kau, dai kaw na gaw hka sara jan gaw jam jau sai gaw i, jam jau rai jang gaw i, 12 ning gaw n loi, shi ya shata mi dang byin na matu ni gaw, i dai, sai htaw n mai hkraw ai. Ting chit, lang chit n mai, lahkawng lang chit n mai hkam ai gaw, ting shaw kau ra ai da, ma gaw ngai hanaw lu, myit htum re hku rai nga ai. E, dai yin de, dai yin se, ti ne ha ngu ai i dai, tsi kaw na bai mai. E, tsun yu wa, dai, dan de, 12 ning tup, sai htaw masha hpe shamai ai, 38 ning tup, lup ra ai taw hpe shamai ai, 18 ning tup, nrung htingkung ai hpe shamai ai, manggang kap ai ni hpe shamai ai, ning re, si ai Lazaru hpe jahkrung sharawt ai, ning re lam galaw sai, jahtum ai shi Kawa Karai Kasang shangun ai lam hpe, wudang lam galaw na. Dai lam gaw ndai anhte yu ai shaloi e ndai, ningbaw ningbang kaw na anhte mu lu ai hku re i, ningbaw ninghpang 22 gaw anhte hpa baw mu lu a ta, ngu ai shaloi, ya ndai ningbaw ninghpang daw kaba 22 kaji 2 kaw na 5 du hkra chyawm hti yu ga. Shaloi Karai Kasang gaw, nang tsawra ai, na shadang sha shingtai, Isak hpe woi nna, Moria ga de sa wa su, ngai nang hpe madun na ra de ai bum hta, shi hpe wan nat hkungga di nna nawng e, ngu wu ai. Dai majaw, Abraham gaw jahpawt jau jau rawt nna, lawze taw byau nhtawm, shi kasha Isak hte shangun ma lahkawng hpe shaga la nna, hkungga nat na hpun chye la ngut jang, Karai Kasang shi hpe tsun ai bum de rawt sa wa ai. 3 ya sat ai nhtoi hta Abraham gaw mada dat yu wu yang, dai shara hpe tsan tsan kaw nna mu wu ai. Shaloi Abraham gaw shangun ma yan hpe, nang e lawze hte rau naw hti nga ma la, ngai hte ndai ma gaw Tora de lung wa nna, nawku na ga ai, nawku ngut jang, nan hpang de bai wa na ga ai, ngu nna tsun da wu ai. E ni sha anhte ga baw gaw, anhte dinghpring wa lu na matu, hkrung sharawt la ai, hkrum nu ai, ngu ai hta e. Ya, dinghpring ai masha hpe yu wa ai shaloi gaw, shinggyim masha hkrai re, Jinghpaw ga malai du kye ai bung ai myit n bung ai nga i, du kye ai gaw yawng bung ai ga, myit n bung ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a masha myit shang ai, ndai Abraham ngu ai, shawng ai gaw Abram rai nga i, Sarai, Sarai kaw na Sara, Abram kaw na Abraham, Karai Kasang shaga ai. O, Haran Ura mare kaw na, mi gaw hpa baw amyu mi re, n chye ai amyu mung n re, lamu ga mung n lu, sumpan ginsum gang jen, sagu bainam rem, dai gaw tsit lali ai, ushat tsawm ai gaw, sumpan gang jen na dai gaw rem, dai gaw htum jang gaw bai htawt, malet nhprang masha rai nga, malet nhprang masha, shara mi gaw sha n nga. Ndai, dan dai kaw na Karai Kasang gaw wa rit, ngai nang hpe amyu kaba shatai na, shaga la rai nga. Shaga la shaloi, Abraham gaw kaja nan mung madat ai hku rai nga, madat na amyu tai sai. E, dai gaw anhte yawng chye sai i, tsun jang galu galang re. E, asak grai kaba sayang she i, hkra Sara mung, ya na hku ran gaw i, sai htum sai gaw, kashu kasha n lu sai rai timung, Karai Kasang ga shaga gaw dik tup ai, majoi n re lu sai i, dai rai nga. Rai timung, shinggyim masha myit n dawt ai hta yu ai shaloi gaw i, shinggyim masha gaw ya ju ya hkye nga i, byin mayu ai. Rai timung, ya nai sha mi jang e, ju na naw lat ra ai i, rai nga ai. Karai Kasang jaw ai Isak lu sai, tsam mari mara, asak kaba shang she lu sai gaw, lu na gaw yu, asak 12 ning dang rai jang ya ndai Moria bum, ndai Moria bum ngu ai hpe yu ai shaloi mung shi a labau hpe yu ai shaloi gaw, masha mying rai nga ai i, Maw, masha, ri ngu ai ndai, Mari i ndai, Yesu a kanu tai na, dai, re da ndai, Pawng Pawng Pawlaw ngu rai nga. Dai gaw, Yehowa gaw ndai Abraham hpe shi asak kaba shang hte lu ai kasha i, ndai, grai kabu na rai nga anhte. Grai yin ndai hpa hpe mung n mai hkra ai i, nye kasha hkra jang gaw, hpa baw da aw, hti ta ku hti, hpa baw ta ku hti da hti nga kun i, kalang ta dai hku rai wa. Rai timung, ya Karai Kasang tsun ai hpe gaw, dai hpe anhte sharin la na ya, dinghpring ai ngu ai hta i anhte sharin la na gaw grai nga ai. Grai nga ai ngu hta, kasha hpe mung n tsawra ai n re ai, tsawra ai, tsawra ai hta, kasha hta Karai Kasang a ga hpe grau madat ai. Asak kaba shang e lu ai ndai Isak hpe, ndai Moria bum kaw ngai hpe nawng rit, da nawng rit ngu gaw sat rit ngu rai nga, gara hku wa masat na, n doi, Rai timung, Karai Kasang a ga hpe shi n dade ai, hpa tsun hpa hpyi timung, hkraw ai hku rai nga, gumra daw byau na, da hpun chye gun nna, Moria bum de rawt sai. Shaloi gaw ndai, shamoi gaw ndai sagu bainam ni lang ai le i, hkungga ai Karai Kasang hpe nawng na matu. Shaloi anhte dai gaw i, ndai 22 ngai kaw na, o, hti mat wa ai shaloi anhte mu ai. Isak mung kawa hpe san ai i, wa da shamoi gaw hkungga, nawku sa na rai hkungga lang ai le. Wa nang ya hkungga mung n lang ai wa i, ma e, ten du jang ai, Karai Kasang lajang nga ra ai. San. Ga san san ai shaloi anhte, o, ma, tawng marang ni kaw grai kam san ai wa i, anhte ma kawa ni grai chye ai. Shaloi gaw anhte ya nkau mi lang gaw i, myit n galu ai hku rai nga ai. Myit n galu. Kale le kale lu mane bu, mame tin mame htai de ha me de, amyu myu ya na hku ra a tsawm n kam tsun ye. N ra, mai, ten du jang Karai Kasang lajang nga ra. Lung wa, kaja nang gaw nang kraw wan hkru taw nga, shi hpe nat na matu, shi hpe sat na matu rai nga, shi hpe nawng na matu rai nga. Rai timung, lung mat wa sai, lung ai hte yawng hpungri ni galaw, Zepzi ngun ai hte gaw gyit kup, gyit kup. Ya na hku a 12 ning nga jang gaw, tsawmra zet sai i, mai hprawng galang kau da, mai hprawng kau da. Woi, ya na ma ni gaw grai chye law nang, sanghpaw si prat re nga i ndung de. Ma hpe n mai hkra law ya, Amerika ga du ya, Malaysia ga hkan nga, Amerika kaw du, anhte la ni gaw nambat mali kaw he re da. Gade kawng kre nga timung e, nambat langai gaw ama, ma n mai kayat ai. Kadai n mu gaw labu kayat jang, u pya da tsun jang, kanu kawa ni bai sa, sharin shaga sa jeyang re ai hku rai. Langai gaw ma, lahkawng gaw ndai, du sat e, nyau ni, gwi ni, hpa ni, n mai kayat ai, n mai galaw ai. Htaw la, Yangon gaw nye kasha daw ai, nye prat na kasha. Masha ni gwi grai ra ai gaw, i gwi ma e zawn di, bu hpun palawng ni chywi hpun ya, kawn hkawm rai he. Shi a baw ta ta kun nga ai, ta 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 la, hkui mahkaw u la ngu nga. I shi grai pawt mayu wa, i ra, ga gaw n tsun let, i gwi madu gaw myi man hten sai she, nye kasha ma grai chye san ai hku rai nga. Dai hku le, i gwi, gwi n re ni, gwi hpe me ta ta nga gaw, gwi re, gaw gara hku re i, dai. Tsun yu ga, kayat ya hkum tsun ga pyi n mai shut ai, i myi man n tsawm nga, ning re. Masum gaw num da, i, num. N mai kayat ai da. Htaw Malaysia kaw nga ai ya, Richard gaw anhte a manang sara manang, grai ram ai shi la, la hku rai nga. Oh, ga grai chye, Japan ga, English ga gaw hkum tsun sa, shi a memory grai hkap ai hku rai nga. Grai byin, America du re shaloi, shi madu jan gaw, Gorkha rai nga, lahpai ja bawk nga. Dai sa byen ai da, sa kayat dat ai wa, htawng kru shata kru ting sa rawng mat ai da. Dai Kairos nga i, dai wora mungla u ni, chyi tawng machyi hkying taw, malen ya ai ra hpe chyu law nga i, htawng kaw dai. Anhte a, dan re hku rai nga. Dai n mai kayat ai, nambat mali sha anhte la ni re da. Dai hku tsun yu ga, Isak mai hprawng ai yu, ma hpe sat na ngu dai ten dai prat rau kaning re ai, hpa tara rai n nga na kun i? Lama sat yang gaw, anhte san yu na, sharin la na grai nga. Ya na ma ni rang wa e, nang ngai hpe gyit wa gaw, sai wan hkyen wa ni, kaning re ta? Ngai si gaw n hkam ai law, nang kamsham ai Karai, nang nawku, nawku ngai gaw si gaw n hkam ai law, amyu myu mai nga ai nga. Rai timung, myi sa mung hpang nga n-gup pat ye, tsawm sha gyit hpuk hkam, dai sharin la na. Ya na ni marang kaning nga wa na e, amyu myu, wa nang she kamsham ngai gaw si gaw n hkam ai, amyu myu tsun na rai nga, wat n na wa ni, sai wat n hten wa ni, ngai sagu kasha wa shadu wa ni, na kasha re le i, amyu myu nga na rai nga, rai timung, hpang nga i, dai, tsawm, gyit hpuk mara ngut ai hte, galun sai i, myit hku wa dawdan ngut sai gaw, galun dat na ra sai. Shaloi Karai Kasang gaw, Abraham, Abraham e na makam ngai chye sai, na myit ngai chye sai, dai hkum hkra sa e dai. Ning re rai nga. Dai majaw dai ni dinghpring ai ngu ai, makam a kaji kawa tai ai, shaman chyeju lu ai, dai shi a matu mara, shi hpe, shi a majaw e, Lawt zawn re ni, lu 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 sha nga mu nga mai, sagu bainam gade ram law htam wa ngu ai e, ning re e, rai nga ai. Shi gaw, gindun nang ai, ginrawn nang ai, lawm nang ai ni pyi gaw, chyeju lu ai, dai majaw gaw, Karai Kasang tsun da hte maren, na marang e, mungkan masha ni gaw gumring gumrat ai, chyeju lu la na re, nga hte maren e. Ya dai ni, Abraham hta n re ai, dai ni anhte, shi hpe kamsham ai kashu kasha ni yawng mung, Karai Kasang a tsun tawn da ai hku, Karai Kasang shaga ai hku na anhte hkan sa ai ni rai yang, dai chyeju anhte lu la na i, makam masham a kaji kawa, mungdan mung lu sai, 50 hte laga 9 lu ai mungdan, ya, ning re ai, diktup hpringtsup nga kaja nan, masha mungdan kaw du shang mat wa ai rai timung, Karai Kasang e bai hkye la ai. Egutu de, rai marai gaw yu, mungkan prat ban manga i, ndai Egutu prat, Babulon prat, Pasha prat, Grik prat, Roma prat, Roma prat kaw Yesu du sa wa sai. Egutu kaba wa yang, dai gaw mayam yam ra, 430 ning. Babulon bai kaba wa, dai gaw 70 ning, jan 80 ning hkawt bawng dung. Ning re i. Rai timung, Karai Kasang e bai hkye la ai, hkrang la ai lam rai nga ai, dai hpe mu lu ai i. Roma ban prat bai du ai shaloi mung, n htum n ni, grai rai na, dai majaw ya hte anhte ndai hkrung rawt wa ni tsa san de anhte galaw saga ai. Roma ni up sha jip sha majaw gaw, Israela ni gaw matsan sharen re ai la, masha ginhka, mungdan a matu mung n-gun hkawm shangun, re hku rai nga ai. Dai majaw nanhte gaw ndai mungdan a magam bungli lit hpe n-gun shangun ai, n-gun ai majaw gaw, kaga ni hta ahkun hkan se htam lahkawng shajan jaw ra ai, ning re ai galaw. Dai majaw gaw, tinang lu ai dum nta yi sun hkau na, dut na htaw sagu bainam rem naw nam de nga, re hku rai nga ai, ning re ten Yesu du sa wa. Dai hpe Yesu hpe ndai mung, hkawhkam re nga majaw, ndai Roma ni hpe woi dang na kun nga galaw shaloi mung hka, gyit wa shaloi wa tsawm sha hkam la kau jang gaw, myit daw mat ai hku rai nga, myit hten mat, ning re nga. Rai timung, Yesu gaw, wenyi hkumhkrang, hkumhkrang wenyi yawng anhte hpe hkye la na matu, shalawt la na matu, wudang ntsa e si hkam ai lam rai sai. Rai timung, Karai Kasang e jahkrung sharawt la, Kawa Karai Kasang e jahkrung sharawt la ai hkrum sai, rai nga ai. Dai re hte maren ya, masum ngu na hta bai yu ai shaloi gaw, ya ndai, ya, 1 Korinhtu daw kaba 15, kaji 20 hte 22 gaw anhte bai hti yu ga. 1 Korinhtu laika daw kaba 15 kaji 20 kaw na 22. Ya chyawm gaw, Hkristu si mat ai ni kaw na bai hkrung rawt wa sai rai nna, yup pyaw mat ai ni hta shawng si ai asi tai wa sai. Kaning rai nme law, masha a jaw e si hkrung si htan byin wa ai zawn, masha a jaw e mung si mat ai ni a matu bai hkrung rawt wa na lam tai wa sai. Yawng mayawng gaw Adam hta e si mat wa ai hte maren, yawng mayawng gaw Hkristu hta e bai hkrung wa na ra ai. Shawng na Adam a majaw yawng si, hpang na Adam a Yesu majaw anhte hkrung sai. Ya nkau mi gaw chye tsun ai i? Moi anhte masum ning 300 shaloi mung, laban shani rau jang i anhte n-gun lagaw la ai i, nawku jawng gaw chyum laika hti na dai hku chyawm n-gun la ai shaloi gaw, Ya grau nna numsha ni gaw, grau ndai ga chye ai hku rai nga, Adam a kaw jaw hpe hpa na sha ai kun, n sha na mung n nga nga i, amyu myu rai, re hku rai nga, ngai lama nang gaw n sha ai law nga i, amyu myu. Dai majaw sara kaba langai mi gaw, shi hpung masha ni hpe lu sha taw ai, sapoi kaba din din de gaw, grai dwi ai, sau ai, hkup ai, hka ai, grai tsawm, grai mu hkra lajang da. Dai sapoi ka-ang kaw gaw, ning di wan dagup da na hku nga. Ndai sapoi ntsa na yawng sha mu yaw, dai ning dai ka-ang na gaw hkum sha, yu pyi hkum yu, hkra pyi hkum hkra ngu da. Dan na sara wa gaw shinggan gan pru, ga de sa gan yen nga le, shaloi sha shangun, sha sai da. Shaloi dai kaw sha ai ni yawng gaw ga, ndai gaw ndai ram mu dai, dai sapoi ka-ang na n sha law, hpa pyi yu yu ga law ngu da i, yu yu ga ngu sa hpaw dat ai da. Shaloi gaw u tsa pyen pru mat wa, hkan shachyut rim na, ning re gawk gaw lung ai lang ai nga. Tsun yu ga, Adam ndai ka-ang n ka ai, anhte hang n sha na Karai Kasang tsun ai hpe n madat ai, ngai lama nang gaw nga wa i, kadai mung dai hku. Yawng dai sapoi ting na sha u, dai sapoi ka-ang na hpa pyi hkum hkra hkum sha, sha n tsun hkra pyi hkum hkra nga, sa hkra majaw yu, u tsa pyen pru wa sai gaw i, ning re. Dai majaw gaw, shawng e, Adam a majaw anhte yawng gaw myit mada shara n nga sai, si hkrung si htan, ngarai hte dingdan ai ni rai saga ai. Gara hte mung gara hku akyu, alu adan galaw na mung, gara hku na mung anhte gaw n mai byin sai. Dai majaw gaw, Yesu Hkristu, ya anhte tsi lam yu ni gaw chye ai, shawk ginjang ai ndai, hpye se htu ra ai hku rai nga, tsi hte. Anhte mare kaw na sumlut tau hkawng ngu nga shi kasha, nga nyoi gaw, ndai ayan ta hpa sa sharin wa gaw, sa sharin wa kanu ai wa ndai tsi test n galaw ai, n chyam yu ai, htu dat ya hku rai nga, shaloi wa dumsu dat nga, nga ngu ai wa. Sun de gat kau wa na, mashaw tsi grai hkai ga, anhte gaw, i mashaw tsi ngu wa grai n dai law nan, bai yawng hpe hpye se re ai. Ngai mung dai sha na mai ai hku rai nga i, naw tsun dan de ga, Chyum jawng lung ai jahku 84 ning hte, htaw, Singhku yang de, Lidu lam Singhku yang de, camping sa ai. Shaloi gaw ndai, dai kaw na ni grai daw wa i, nai kadung le, galaw pyi nan ngu na, o, makwi kawng zawn rai, kaja galu rai, dai nye manang, sau kyang wa ya, o, htai de sa na ya n nga ma sai, dai wa gang daw na ju da. Ya hkring nang gaw, dwi dwi si bai gun bang wa mara e, dai bai gun bang wa, dai mung garan sai, dai mung sha, wora mung sha, ngai gaw dai myu lahkawng sha wa dat ai hku rai nga, dai nai kadung dai gaw, hkri hpa de n mai ai, poison byin ai, asik, dai hku byin, dai sha kaw na n pyaw sai law, ga, ya, gai n pyaw, rai tim dai mashaw galoi mung gun ai, ya chyawm n gun sai i, ya gaw, chyawm n hkum sai re nga gaw, dai sha dat nga, dai na mai ai hku rai nga. Grai nga n pyaw, sha tawng la, zinma tawng la, shwi gu na wa bai nga, wa sumra bum gaw ngai dan de mang mi makoi yu sai law bai nga. Aga, ning le, tsun yu ga, dai hpye se dai wora hte, mashaw hte hpye ra ai hku rai nga. Mi tsun ai dai hpawng ye mung dai sa htu dat ai kaw na kawa u. Ndai mashaw tsi sa di maya wa na, manaw shaw na pyi nbawng la kalang ta madu jan na n-gup kaw wa prat bang ya hku rai nga. Prat bang ya na hkan hkan mai ma. Hta shi gaw n mai maya sai gaw, i maya na n-gup kaw prat bang na, dai sha na lawt ai hku rai nga. Hpye se. Tsun yu ga, Adam a majaw, masha a majaw, masha. Dai rai na, Yesu yu. Gade ram n pyaw ai i. Shi mung grai dai lam n hkam na matu anhte Chyum laika kaw hti sai i ndai, Gethsemane sun kaw ya hte na bat tawk hta anhte hpung hkra kaba mung tsun sai, kyu sa hpyi ai. Hpa galaw na timung kyu hpyi ai, sape 12 lata la na shaloi mung, o, bum de lung na shana tup kyu wa hpyi, ya nye lu, ya bat ngai ya shani hkan lusha gam kyu hpyi ga nga gaw kahti galai i, shi gaw kahti galai na mung n nga shi hkrai, ye, lahput hput mung yawng kalang ta i, o, hpa baw ngu na utu lagu he, hpe htat mat hkra i, ning rai, hpyi ai hku rai nga. Shi sape ni hpe woi sa, grai hpyen ni kaw n du hkra anhte kyu hpyi ga, nlung kabai hkap kaw tawn da na shi sa hpyi ai, da, sa hpyi bai wa, shi a sape ni gaw yup pyaw nga ai, yup. Dai majaw ndai Jinghpaw ga malai ma ye. mawng ai ka rai nga. Yesu gaw n shu n shang grai, yup shamwi na hkum tsun n shu n shang nga i, salu salat pyi sai tung sai pa gale hkra hpyi ai. Ya ndai, ya chyawm gaw sharaw mung nau nga sai i, anhte nam ga hkan mung moi gaw sharaw rai nga. Sharaw ai mawng jang gaw, mawng ai gaw nyuk ai i, mawng ai. Yup mayu ai, da, yup mayu. Yup mayu bang mat wa, hpung hta sa ngu nang kaw yu, yup mayu dai sharaw mawng ai ka de. Paren ai mawng jang gaw kahtet ai da, oi, hka chyu shin mayu, hka chyu shin mayu, kahtet ji n-gu nga. Ya gaw nam du i, yanhte, mung myi sinji ga de nam du ngu gaw, nam ta masha n la ai, ginhtawng ta ha la ai, ginhtawng ta ting manam ni hpe n la ai, dai kaw na mung myu mi, madu ni hpe sha la ai. Aw nga, aw nga, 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 rai sa sai nga, sa shang lup gaw tawng rai sai. Mang ai hpang ai si ngut ai hpa bai mu, kaning ning ai hkawng dai hku la ai. Sharaw ai paren ai mawng jang gaw, kahtet ai da. Sharaw ai mawng jang yup nga. Dai Yesu a sape 12, Yesu a sape ni sa yup ma, dai gaw Satan e mawng ai rai nga, Satan e mawng. Ya nye kyu hpyi jang ma grai yup mayu i lang lam gaw kyu hpyi. Ya, o, lashu, pahtama ni hti nanhte ta chye ni chye i moi hpung up hkra billion ngu ning rai nsen htawn n ra. Nang kaw na shaga dat maw yawng na. Dai kyu hpyi rai jang ai masha ni gaw, "Amen," ngu ai, num hpaw pyi langai ni gaw, "Seng a ja," nga i. Shi gaw, gat lut ai re nga gaw, i, dajat, najat, tung jat, le jat, i, toi na hku rai nga. Dai jang masha, "Amen," nga ai, "Seng a ja," nga i. Dai gaw, ya, kang lang wa de bai yu mat wa, i. Anhte kaw na hpungtau langai mi, o, kam ai de na, shi tsun ai. Yup, kyu hpyi shaloi yup mat wa da, yup mat wa re shaloi, dai gaw yup nga ai hta n rai sai, kaja yup ai, yup rai sai, yup mang mi bai mu hkra da, ya hpung wa ta ngu sha, mam lam ai da, anhte hpungga gaw mam lam jang e, mai yin e, i, mam lam jang yawng dawt mat ai gaw, shingrun tai mat ai, dai majaw mam lam, jahtai wa tsawm lam, mam lam tawn da ngut jang ma, u kanu hkan nu ni wa hpre shang ma na wa, shh, ngu dat na hkrum ga, shaloi bai dum wa da, shi ai gaw yup mang mang na mawng mat wa wa i, anhte pyaw mat wa, o, kyu hpyi wa n dum la da ya, mam lam ai hte, i, u kanu hkan nu n sa wa, n dum ma na hku rai nga, u kanu ai shadum dan, dai gaw shi ngu shachyut dan ai ngu ma, nsen mung hpung masha mung yawng mau rai na, kaya ai hte rai na, i mai nga, ndai n loi ai, ndai Satan a dagu mung i tsawmra nyam ai re ai, dai majaw anhte gaw sadi ya, dan e, i, yup nga, i. Ndai kasa laika kaw yu shaloi, kasa Pawlu tara hkaw hta loi galu taw nga, htaw hta masum re utu hku ngu ai yup nga nga ai, mying mying utu hku bai nga i, a gaw mi re, nhku la, nhku nhtawng nhku mi re n chye i, utu hku ngu wa yup nga taw nga ai. Dai wa mung yup mang mang na, gen hkrat mat wa, npu de du si sai gaw i, rai timung, bai, ndai sa ni a hpyi akyu hpyi na bai shamai ai hku rai nga, ning re, yup nga ai ngu mung n loi ai i, dai majaw gaw, ning re, dai, anhte kyu hpyi ai ngu hta mung i, dai hku, Yesu gaw dai hku kyu hpyi a tsam marai hte, wa e, ndai gawng ai kaw na shalai kau lu yang, shalai kau ya rit, rai timung, ngai ra ai hku n re hta, rang lang gaw anhte ra ai hku chyu tsun ai i, shi tsun yang anhte mi moi gaw, i, ndai myit a taman ngu ai nga, dai ya mung naw nga, i, dan re, ya chyawm mungdan hten, ya yawng hten, dai gaw hpa baw ga mu ta ngu shaloi gaw, MBC, i, moi gaw BBC ngu, moi gaw, Burma Baptist Convention nga, ya gaw Myanmar Baptist Convention nga, MBC ngu rai nga, hkang mung de sa, hkang mung ngai jaw n du yu ting, ndai sumla hku na gaw mu ga le i, grai hkraw tung tang rai nga, o, hkrat sai kaw na gaw lam mang di n mu na rai nga, dai de, shanhte, Ewun de di kabu gara sa na hku rai nga, sa rai shaloi gaw, mawdaw jawn hkrit ai le i, udaw makaw ne naw, makaw ne naw, udaw kaw ma naw, nta n du wa sai le i, dai hku, dai majaw gaw, anhte Karai Kasang hpe she bai reng hkang ai hku rai nga, hpyi ai shaloi mung i, dai hku, hpang, Yesu wa anhte hpe sharin ya hkrit hkrat ai. Ndai gawng ai kaw na shalai kau lu yang she, ngai ra ai hku n re, wa nang ra ai hku rai u ga, i, lang la anhte a kyu hpyi, dai nan dai i, tinang ra ai hku hte Karai Kasang hpe bai, dum kayin le hku rai nga, dai hku, n re sha grai na ap ai i, dai hku rai ra ai i. Jahtum gaw ndai Yawhan 16 kaji 24 hta i anhte rau bai jawm hti ga, ndai Yawhan laika daw ba 16 kaji 24. Ya du hkra, nye a mying hta grau nna, nanhte hpa mung n hti yu myit dai. Nanhte a kabu gara ai lam dum kau hkra, lu la na matu hti nga mu. Dai kyu hpyi ai rai nga, i mi tsun sai. Dai kyu hpyi ai. Mala anhte n kam hpyi ai, lagawn ai. Dai lam mung e, grai byin ai hku rai nga, anhte kam lam gaw, grai kam woi hpyi, dai kam lam gaw, grai du hka jam jau wa jang kun hpyi, kam lam gaw loi mi ngwi pyaw wa jang kun hpyi, dai mung e, ning re hku rai nga, kyu hpyi ai ngu ai mung e, anhte gaw hpyi nga ra ai, i, galoi mung kyu hpyi ai, kyu hpyi ai ngu hta mung masum anhte mu lu ai. Masum ngu ai hta e, ndai hpungtau langai mi sakse hkam ai, Namti na hpungtau, asak kaba sai e, shi gara hku sakse hkam a ta nga, Karai Kasang kaw kyu hpyi yang, Karai Kasang e ngu na, du hka jam jau kyu hpyi yang, kyu hpyi mi rai n ngut yang, mahtai kalang ta lu ai. Gara hku re ta ngu, jahpan ban e, 1943, 43, 45, 40, 45 rang ji rai na hku rai nga. Hpa jahpan dai ten jahpan shang wa na, jahpan nga ai mung n na, shang wa, re shaloi she wa, shaka sai da, ndai hku shaka he shabrang wa rit, wa rit, nang dung mu ngu na, jahpan ga hku nanhte chye mu, i gara hku mying nga gaw dung mu nga. Shaloi wa shi wa, kalang ta Karai Kasang gaw, dum ta Karai Kasang e, ndai hpyen kaw na nang sha n karum yang gaw, n mai sai nna, dung htit re hte shi gaw kyu hpyi sai da, Karai Kasang e, ya ndai ning re, n myit mada ai hpyen a lata kaw rai sai, wa Karai Kasang nang sha n hkye mu lawt na lam n nga sai, hkye la rit law ngu na, kyu hpyi dung taw nga sai, kyu hpyi mi rai n ngut yang, mare de chyaw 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 nga jang dai, zan ji jawng wa hpe sa shaka mat wa, shi gaw kabai da na, shi lawt mat ai da. Dai sakse hkam ai hku rai nga, dai hku. Tsun yu gaw, kyu hpyi nga ai pyi rai n ngut yang, htai taw sai. Lahkawng ngu na gaw, loi na ai i, loi na ai, shani hku kun, shata hku kun na ai. Lu gaw lu ai, na ai. Hpyi ngut, masum ngu na hta gaw, shaning hku na ai i. Tinang hpyi da pyi gaw, loi mi malap malap nga jang, Karai Kasang jaw ya wa, bai myit dun sumru yu, re hku rai nga i, ning re re, dai majaw gaw anhte gaw, hpyi ga, kyu hpyi ra, ya du hkra nye mying hta gang nanhte hpa mung hpyi yu myit dai, nanhte kabu gara lam hkrintup wa hkra lu la na matu hpyi nga mu, dai. Yesu dinghpring ai masha tai na matu, hkawm sa lu na matu gaw, Karai Kasang hte n daw n hka matut mahkai lu na matu gaw, akyu hpyi ai hte anhte gaw sa ra ai, dai hku n rai gaw, anhte n loi ai, hkrung nga lu na, galaw lu na, n nga ai, ngu hpe ndai, dai ni anhte dinghpring ai, anhte a dinghpring wa lu na matu, Yesu Hkristu gaw hkrung sharawt la ai, hkrum sai hte maren, dai hkrung rawt ai madu hte rau anhte hkawm sa lu na matu, Yesu hpe anhte myit masin kraw lawang hta e n htung n hka shatai, shi hpe baw shatai nna, anhte sa wa ga. Dai hku n rai yang, dai ni na mungkan, chyinghkyang htat ai mungkan hta e, hkrung lu na matu, hkawm lu na matu, anhte n loi ai, dai re ai majaw, makam masham a kaji kawa rai nga, Abraham hpe yu nna, shi a sak hkrung hkawm sa lam yawng, a ja gumhpraw sutgan sagu bai na masha n re, kasha du hkra hpyi yang, kaja nan nawng ya, pau gwi lu ai, shim it da ai lam n nga ai sha, sak jaw nawng jau hte maren, dai ni anhte a sak hkrung lam hta mung, Karai Kasang hpa baw hpyi nga ai ta? Hpa baw jaw ya na re ta? Na a hkum, nye a hkum hta myit sawn sumru yu na, anhte hkawm sa nna, galu kaba wa ai ni rai ga law.